Mi likkle bit, yuh know, man. And my mother a get some wood inna her hole, yuh know, and mi hear her a bawl, yuh know. Mi deh inna my bed now, yuh know, a fret, a wonder if a beat her man a beat her over deh, yuh know. A bawl, a mek some noise, and mi a seh, "Wah di bloodclaat dis?" Mi a fret pon di woman dem time deh a cocky sweet her. Wood inna her hole and she a bawl out, and mi deh inna my bloodclaat bed a fret. All sometime all mi a bawl, cause mi a seh, "Bloodclaat, my mother a get beaten over deh. Weh mi can do fi help her now?" Nah know seh a wood she a tek. A big bloodclaat wood inna belly. Mi seh, some good good bawling, yuh know. When mi get big now and mi a realize seh, but bloodclaat, a never beaten she a get. A cocky sweet her. Cocky sweet her so till she haffi a bawl out. Dis nuh safe. Unu cyaan seh mi a tell lie. A whole heap a man out deh a play football and a sweat and nah score no goal. Seh dat, seh dis. Whole heap a man out deh a fuck pussy and a come and dem come nah breed nobody. Of course mi suck wood, but yuh know wah bun mi? Mi suck wood late. If I never know seh a so suck wood nice like basmati rice, I'd a suck it from early. I suck wood too late, man. A dat mi vex wid miself fah, mi suck wood late. Cause true mi did inna one likkle shallow ghetto mentality weh mi did a seh cocky nuh fi suck. And mi go suck it late. Mi never know seh a so cocky nice, yuh see. Dat mad bumboclaat gyal doh, eh? Hey, gyal, yuh a mad gyal. Memba mi tell yuh dis. Yuh a one mad bumboclaat gyal. Yuh need psychiatric evaluation. Jamaica a normal place.